tubahaye ikaze kuri Nkuru TV. Twongeye kandi kubashimira mwese, tunabashimira twarababonye mukurikirana ikiganiro abakuru n'abatoya. Mwakoze byinshi, hari abarebye, hari abandi batanze komanteri, baduhaye inama. Twongeye kandi kubazanira iyindi nkuru nziza, kuko twababwiye yuko icyano yacu ari cyano ifite ibintu bitandukanye, ariko mu magambo harimo hejuru yo kwigisha, guhugurana, kubwirana amakuru yajanye no guhugura abantu. Rero kuri uyu munsi twabazaniye ikiganiro cyiza, dusaba buri muntu wese kuba hafi yacu, abari mu mago mukomeze mukirebe, yabagiye mu mirimo abafite umwanya bakirebe. Ni ikiganiro cyiza rwose, twegereje n'abandi turi kumwe, abari ku bindi byuma by'ubuhanga. Namwe tubahaye ikaze, n'abadukurikiye mwese tubahaye ikaze kugira ngo tuze tubane hano hantu. Twababwiye ko iyi channel yacu ni channel izakwibanda cyane ku buzima, ariko itazakora ku muntu, kuko iyi channel irashaka kurema abantu imitima no kugenda twigishanya, kuko muri buno buzima burasaba kwiga ijoro n'igitondo. Rero tudatinze, hari ikiganiro twabazaniye uyu munsi, muri buze gutegera. Kirareba umuntu wese guhera ku myaka 15 kugeza ku myaka umuntu afite. Rero iki kiganiro turaganira hejuru y'icorezo kimaze gutera abantu benshi, cyangwa se kimaze guhitana abantu benshi, ni icorezo cya kanseri. Kanseri ni indwara abantu benshi bakunze gutinya, ni icorezo abantu benshi bakunze kwikanga iyo bumvishije bayifite. Nk'abantu babaye ruguru cyane, bakuriye imuhira, kanseri twayibona ku muntu cyari nk'igitangaza. Kusanga umuntu urwaye kanseri ntago byari byoroshye rwose, mwumva ari nk'ikintu kidasanzwe. Ariko uyu munsi twaje kubabwira kanseri uko ishobora kuyirinda n'ibiyitera, kugira ngo ejo n'ejo bundi utazagwa muri uyu mutego. Rero ndasaba abantu bose rwose kugira ngo mukurikirane kino kiganiro. Rero kanseri, wakwibaza ngo se kanseri ni iki ko bakunze kuyivuga ni iki? Ubundi kanseri ni uturemangingo tuba twihujije, tukivanga ntidusohoke. Ubundi umubiri wose cyangwa se urugingo rwose tugira uturemangingo. Noneho tugira uturemangingo, hari ukuntu tuba mu muntu, ariko tukagira igihe cyo kubaho n'igihe cyo gupfa. Noneho utu turemangingo tubayeho, tugapfa, haza utundi dushasha, kuko umubiri uhora ukora. Ariko tuno tuvamo kanseri ni uturemangingo itwo dukura vuba vuba, ariko ntidupfe, ahubwo tugakomeza kuba hari ahantu twihuza tukarema ikintu cyitwa nk'ikibyimba, ahantu kikavamo indwara yitwa kanseri. Ubundi hari ikindi kizagikunda kubitera. Urabona abantu benshi, ndakoresha imvugo yacu kuko hari ukuntu abize ikiganga babivugaho mu materme yabo, ariko kubera yuko tubana n'abantu abageze ku ishuri n'abandi batageze ku ishuri, ababyeyi bacu, abantu bakuze, batabaye ku ishuri cyane n'abandi baye ku ishuri ariko ntibize bino, turagerageza gukoresha imvugo turi buze kumvikana twese, tuza gusobanura kugira ngo tuze kumva. Twari tuvuze ngo kanseri ni uturemangingo tuba twarabaye mu rugingo runaka, ariko tukabaho mu buryo bwihuse, ariko ntidupfe. Noneho kurya tutapfuye, tukibumbira hamwe. Iyo tumaze guhura ari twinshi, tukabamo ikintu cyitwa ikibyimba, kigafata ahantu hatandukanye. Kuko turavuga hejuru gusa ya kanseri, kuko hariho ubwoko bwinshi bwa za kanseri zitandukanye, ariko turagerageza kuvuga hejuru gusa ya kanseri. Ubutaha tuzobabwira kanseri iyo ariyo, y'ubwoko ubwo aribwo, tubabwire n'uburyo dushobora kuyirinda, n'uburyo dushobora kuja kure yayo kugira ngo ntikadufate. Rero twari tubabwiye ngo kanseri ni uturemangingo tuba dukura vuba vuba, ariko ntituve mu muntu. Ariko akaba utundi turemangingo tuba mu muntu dukura vuba,
ariko tugasohoka tugapfa kugira ngo umuntu yongere kandi abe muzima, hongere kandi habe utundi tuzima. Rero kuri uyu munsi iyi kanseri ni icyorezo mu migabane 5 y'isi igize isi. Muri Afrika niho haba umubare mukeya wa za kanseri, ariko ugasanga muri biriya bihugu bindi muri ya migabane dufate nka Amerika ikunze kugira umubare mwinshi w'abagwayi ba kanseri, ariko Afrika igira umubare mukeya w'abagwayi ba kanseri. Ariko muri Afrika niho haba umubare mwinshi w'impfu za kanseri. Muri Amerika niho haba umubare mukeya w'impfu za kanseri. Urumva muri Amerika hariho umubare munini wa kanseri w'abagwayi ba kanseri. Muri Afrika tukagira mutoya cyangwa se tukagira mukeya w'umubare wa kanseri. Ariko noneho abantu bapfa muri Afrika nibo benshi. Ariko muri biriya bihugu ko twari dufashe urugero rwa Amerika, abantu bafari bakeya rwose kandi rero bari bafite umubare munini kubera yuko barayigishijwe, bazi uburyo bwo kuyirinda, bazi uburyo ikora, bazi uburyo yinjira mu muntu, bazi uburyo isohoka. Rero bigatuma umubare wabo uba mukeya. Kuko nari mbabwiye ngo ibaze nawe wibaze ngo muri Afrika hariho umubare mukeya wa kanseri w'abantu bagwaye kanseri, ariko umubare w'abafa niwo mwinshi. Muri ya bihugu umubare ukaba mwinshi w'abagwayi, ariko impfu zikaba nkeya. Rero twashatse ngo tubabwire yuko ya kanseri ni icyorezo kimaze abantu benshi. Rero iyi kanseri twabazaniye amakuru meza y'ukuri kandi yizewe, afite ireme, ashobora guhindura iki cyorezo cyari kitumaze. Rero twihuse, iyi ndwara ya kanseri wo kwibaza ngo se iterwa n'iki, iva hehe, n'iki kiyizana, ese uko umuntu aba asanzwe abayeho atayifite iva hehe. Nari mbabwiye ngo icyambere kiyitera nutwo turemangingo, uburyo umubiri ufonctionne cyangwa se uburyo umubiri ukora. Hari ibintu byinshi bitera kanseri. Hari abantu bakunze kurya ibintu byinshi birimo amavuta. Buriya ibyo kurya birimo amavuta menshi ni icyorezo mu mubiri. Ni ukuvuga ngo ariya mavuta iyo ageze mu mubiri akinjira mu mubiri ari menshi, hari ukuntu arema turiya turemangingo nababwiye, noneho tugakura vuba, ariko twakura vuba ntidupfe. Noneho amavuta ari bimwe bitera kanseri. Amavuta menshi, abantu barya amavuta menshi rwose, turababwiye ngo mwirinde imboga zikarange, shiramo amavuta agenye, kandi niba ngombwa ugerageze ukarangisha utuvuta dukeya kugira ngo hatabamo ingaruka izatuma urwara kanseri. Ikindi cya kabiri, hariho abantu bakoresha ibiyobyabwenge cyangwa se abantu bakoresha nk'itabi n'inzoga. Buriya itabi naryo iri mu bintu biza bitera kanseri. Ni ukuvuga ngo iyo warimwoye cyane igihe kirekire riraza rikaba sitoke, noneho kurya ari sitoke iriya rigatera utwo turemangingo tukaza vuba vuba, ariko ntidupfe. Nk'abantu bamwoye inzoga cyane, bamwe inzoga mu rwego rukomeye, abo bantu nabo bakunze kurwara za kanseri, kuko inzoga nyinshi nazo ni ikindi cyorezo gitera kanseri. Wakwibaza ngo se, akenshi nkunze kubibona mu baganga cyangwa se mu bagwayi babaza icyo kibazo, bakabaza ngo se inzoga zishobora kuba ari ikibazo? Okay, hari abaganga bazimwa, hari abadogiteri bazimwa kandi bavura abantu, birashoboka. Ariko hari ikigero cy'inzoga uko umuntu anywa inzoga. Ariko inzoga iyo zabaye nyinshi mu mubiri ukazimwa buzira gahunda, ni ukuvuga ngo uba wangirije ingingo zawe. Muri kwangiriza za ngingo zawe kiragenda habamo ingaruka mbi ishobora kuzagutera kugwa muri kino cyorezo. Kuko twari tubabwiye ngo buriya nta kintu kitaza kinanira umuntu. Ni nayo mpamvu muzamwumva bavuga ngo umuntu ashobora kuba ari umukristo ariko agakora icyaha, kuko biramunaniye muri we kwihanganira iki cyaha, biramunaniye muri we kutirinda
kugira ngo ntakore icyaha. Niko bimeze. Nubwo ngo n'abaganga bashobora kunywa inzoga cyangwa se kunywa itabi, ni ukuvuga ngo baba bananiwe kwirinda niko kuba kwabananiye, ariko baba bazi uko ari bibi. Iyo wabimwoye cyangwa se wabimwoye warengeje urugero, baba bazi uko ari bibi, ariko bikabanani. Rero ntukarebe icyananiye umuntu ngo wumve uko ari cyiza. Oya, none se umuntu wananiwe n'agakiza, kandi tuvuge akorera Imana, akora activite zose z'ikanisa, aba mu nzu y'Imana, hari ibikorwa ashinzwe mu ikanisa, hari ibyo ayoboye mu ikanisa, akananirwa n'agakiza, ntitwovuga ngo agakiza niko kabaye kabi. Oya, ni itabi, ni ribi, n'inzoga. Iyo warimwoye cyane, iyo warengeje urugero, hari ukuntu biza bigaharabika, bikica tujya turemangingo, tukaza twinshi, bigatuma twistoka ahantu, cyangwa se tuje ahantu tugatura ahantu tukarema ikintu cyitwa kanseri. Hari ikindi nacyo kibitera. Hari abantu bakunze kurya indyo idakwiriye, indyo mbi. Buriya hari indyo nyinshi zigenera umuntu cyangwa se zaremewe umuntu, hakaba n'izindi dupfa kurya gusa ariko zitadufitiye akamaro, bigatuma bishobora kwangiriza umuntu. Rero twari tubabwiye ngo muri bimwe bitera kanseri, twari tubabwiye ngo harimo kurya ibyo kurya byinshi birimo amavuta menshi, kunywa inzoga nyinshi n'itabi nyinshi. Ibyo nabyo biri mu bintu bitera kanseri. Hakaba n'abandi nabo bibaza cyane, bakibaza ngo ese uko ibi byose ntabimwa, simwe inzoga, simwe itabi, ariko tuzi umuntu runaka wagwaye kanseri. Birashoboka, kuko hari ikintu bita ADN. Ni uturemangingo uburyo dukora mu mubiri. Ni ukuvuga ngo tuno turemangingo uburyo dukora mu mubiri, iyo tutokiyatwubahiriza amategeko y'umubiri, ni ukuvuga ngo tuvamo kanseri. Ni ukuvuga ngo hari utundi turemangingo cyangwa se hari ibindi tubamo, ibi twavuze ngo izindi ndyo ziza zikarema tujya turemangingo twubahirize amategeko y'umubiri. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu umubiri ukora, n'utwo turemangingo tuba turimo. Noneho iyo tutubahirije amategeko y'umubiri, tukagenda ikinyume n'umubiri, nico tugiye dusanga twahagaze ahantu tugakora akantu kameze nk'agasekre cyangwa se akantu kameze nk'agakundi, byihuza hamwe bikabyara ikintu cy'akabyimba. Rero kanseri ifite uburyo bwinshi ifata, ariko bwinshi bwamaze abantu cyane ni kuko nguko. Rero twihuse, twari tubabwiye ngo kanseri iterwa n'impamvu cyangwa se n'impinduka by'uturemangingo tw'umubiri dutuma dutangira gukora ibinyuranye n'uko umubiri ukora. Rero bavandimwe, twari tubabwiye igitera kanseri. Reka tubafashe igishobora kubafasha kugira ngo duhunge kino cyorezo. Iki cyorezo ubundi hari ukuntu umubiri ukoze. Abantu kenshi umubiri tuwufata uko twishakiye, ariko umubiri ugira systeme, umubiri ugira imyubakire, umubiri ugira ukuntu uremye. Cyane cyane ndabiyegereje abantu b'abaganga, tuze gufatikanya twese muri kino kiganiro. Komantere zanyu ndazikeneye, kugira ngo muduheze ibindi bitekerezo, naho twasize muze kutwunganira kugira ngo mu kiganiro cy'ubutaha tuzagikomeze. Umubiri hari ukuntu wubakitse. Rero iyo umubiri ukuntu wubakitse, iyo hagize ikintu kimwe cyangirika, umubiri utubuki akora uko bikwiriye. Hari abantu benshi bigeze kumbaza ikibazo, barambaza ngo ese kubera ko umuntu azagwara, akagwara tuvuge nk'umutwe, bakaguheza ibinini byo kuvura umutwe, ukagenda ukabimwa ugakira, nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi 2 ugasubira kandi ukagaruka ngo wagwaye umutwe. Birashoboka. Ni ukuvuga ngo imiti ni ikalme, ikabanza ikica turya turemangingo twari tubashije kuza tugenda neza mu mubiri. Iyo umwe ujya muti wica tujya turemangingo, iyo tujya turemangingo dupfuye, umuntu yongera gusubira kandi normal.
rero niyo mpamvu muzamubona umuntu ashobora kugwara umutwe ugakira, ariko nyuma y'ukwezi ugasubira kandi ukagaruka. ni ukuvuga ngo na kanseri hari ukuntu turya tuntu, iyo abantu bamenye iyo ndwara mbere, iyo umuntu yipimishije mbere, iyo umuntu yamenye yuko agwaye mbere, hari ukuntu imiti yayo umuntu ayimwa ikaba karume, igatuza, igashira, utarinze ukoresha, kuko hari uburyo bwinshi bwo kuyikora. hari mwinshi kuyikuraho, nk'abantu bashobora kubaga. Akenshi abantu bakunze kuyibaga cyane cyane nk'ababyeyi, nk'iyafashe mu ibere, nayo ni ikintu cyorezo kimaze abantu cyane, kandi iri mu bintu biza bikunda kuzana ingaruka cyane. ariko iyo barikuyeho, iyo bakuyeho ibere rikiri muri stade ya mbere cyangwa se ya kabiri, muyikuraho kabisa, umuntu akaba neza. rero twari tubabwiye ngo kubera yuko abantu batazi imikorere y'umubiri, batazi uburyo umubiri ugomba gutungwa, ugomba gufatwa, ni ukuvuga ngo mu gihe wumvishije ko umubiri utameze neza, gerageza ugane ku bitaro. gerageza nawe wumva uko umubiri wawe ukora. nimba ari n'imiti uyimwe, ntukarinde ngo ugere igihe bakurengeza, ugere igihe uremba ubone kuja mu bitaro. Kuko muri kujya kuremba ntuzi urugingo rwo ariko rwangiritse, ntuzi turiya turemangingo, ndakoresha turemangingo kugira ngo byumvikane, n'utu organe, iriya turemangingo uburyo twadukora, iyo tumaze kwangirika nico tugenda tukubyarira izindi ndwara zitandukanye. rero muri kino cyorezo ndasaba abantu bose baza kureba kino kiganiro, mucitondere, mucumve, mutegere. abafite ikibazo muzo kwandika muri commentaire, tuzobasubiza. twari tubabwiye yuko icambere gitera kanseri cyangwa se turera turemangingo kudakurikiza gahunda z'umubiri, ku buryo dufata tukibumba tukarema akabyimba kavamo kanseri. nuko akenshi haba hari impamvu yabiteye. rero twari tubabwiye ngo abantu birinde ibintu bijanye no kurya ibyo kurya birimo amavuta menshi, abantu birinde ibintu zo kunywa itabi ryinshi, inzoga nyinshi. uramutse unabimwa, bimwe ku rugero, ubimwe ufite gahunda, ubimwe wipanze, ubimwe apana gupfa kurongera gusa, kuko bizakuzanira ingaruka cyane, kandi kiri mu cyorezo kimaze abantu. rero twari tubabwiye ngo reka tubabwire igishobora kugufasha kugira ngo kino cyorezo ushobore kucirinda. hari umuti wa mbere abantu bakunze gushakisha. gerageza ukore siporo. siporo ni ikintu cy'ingenzi mu kuvura kanseri. ni ukuvuga ngo imyitozo iri mu muti wa mbere ufasha umuntu kugira ngo ahunge kiriya cyorezo cya kanseri. ni ukuvuga ngo iyo umuntu akora siporo, ingingo zirabohoka, umubiri ukora neza. rero niyo mpamvu muzamwumva abantu benshi bakunze kuvuga ngo abantu iyo bageze mu zabukuru bafatwa n'ibigwara byinshi, indwara yose zikamwikubitaho. ntabwo ari ukubera ari umusaza, ahubwo nuko atakibashije kugenda. ni ukuvuga ngo iyo umuntu adakora siporo, ibigwara byinshi biramugana. iyo kanseri ikunze gufata cyane, igafata abantu batagenda, badakora amasiporo, baba bari ahantu badakunze gukora amasiporo. rero waba uri umusaza, hari ukuntu wakora siporo bigakunda, mu nzu yawe wakora siporo, wakomeza ukazunguruka gatoya, ukazunguruka muri saro, ukagera hanze ukareba uko bimeze, ukagera ku muhanda, ukongera kandi ukagaruka. byibuze ahubwo ugafata iminota 30 buri munsi. ugiriwe amahirwe ugafata isaha, ni amahoro, ariko cyane cyane ugafata iminota 30. uticaye ugenda utembera, ufite agakoni kawe, ugenda ugaruka. ni ukuvuga ngo umubiri wawe urongera kandi ugasubirana, ukongera kandi ukaba muzima, ukongera kandi ukagufasha kongera kandi gukora neza. twari tubabwiye ngo imyitozo ni ingirakamaro. wongere kandi ikindi cya kabiri gishobora gufasha umuntu kwirinda kanseri, ni ukureba indyo nziza.
itarimwo biriya bintu by'ibivuta byinshi byirundemo mu mubiri bize kuzanira ikibazo. Rero bavandimwe, dukomeje kubararikira kubabwira ngo iki cyorezo ni icyorezo kibi cyane rwose, kimaze abantu abakuru n'abatoya, kirabafashe kandi kikabica mu buryo butangaje, kuko umuntu aza kuyibona cyangwa se umuntu aza kuyumva kera yaramugejeje kure. Rero turabararikira kuzaza mukurikira ino cyane kugira ngo mugende tubabwira uburyo izi ndwara zikora n'uburyo dushobora kuzirinda. Nyarukira cyane kwa muganga, urebe wipimishe, urebe uko umubiri wawe umeze. Gerageza ukore siporo, gerageza urebe indyo worya nziza, gerageza nawe urebe uburyo wagerageza nubwo umubiri uraniwe. Waza kwibaza ko ngo se umubyeyi cyangwa se umusaza w'imyaka 80 uwo nguwo ashobora gukora siporo? Birashoboka. Cyangwa se ashobora kurya indyo nziza gute? Oya, birashoboka rwose. Ashobora kurya indyo nziza irimo amavuta makeya, nubwo twumva yuko amavuta baryoshe cyane mu kanwa, ibyo kurya byinshi birimo amavuta twumva biraryoshe, ariko kurya bigiye bigira ingaruka. Rero bavandimwe, turavuze ngo mugende dukore siporo. Mugende muze dukore siporo, mu gitondo dukore siporo, nimugoroba dukore siporo, mu mago dukore siporo, kugira ngo umubiri ukore neza, uhunge kino cyorezo. Ikindi congeyeho, nashatse ko turi buganire kuri iyi ndwara, ni uburyo dushobora kwirinda, uburyo dushobora kwitwara, uburyo dushobora gukora kugira ngo turamire twebwe cyangwa se turamire abavandimwe cyangwa se turamire inshuti. Yanuzuza wumva hari ikintu mu mubiri wawe kitagenda neza, waragiye ku bitaro ukabona bipimishije ntibyakunze, uzoza ugerageza ugere no ku bitaro bitandukanye bivura indwara zitandukanye. Tukazuvuga gusa ngo byarananiranye, oya, bishobora kunanirana ariko hariho umuti wakakuvuye. Kandi mu by'ukuri kanseri nayo iravugwa kandi irakira. Ntabwo tubabwiye ngo ni icyorezo kidakira, aho yakirakira rwose. Tubahaye ihumure yuko izikira pe, irakira cyane, ibyo turabizi. Iyo umuntu bayibonye kiri ntoya arabagwa agakira akaba muzima. Iyo umuntu yabonye ari kiri ntoya barayitwika agakira. Iyo abantu bayibonye ari ntoya bayiheza imiti igakira akaba muzima. Rero ikidusabwa, igikenewe kuri none nuko tubasha kwita ku mubiri. Tubasha kwita ku mubiri. Igihe umuntu yagwaye, munyarukire ku bitaro, mugerageze kwipimisha. Hari ikintu abazungu nababwiye ngo impamvu zibarinda kudafa cyane, ibo umuntu yabagwaye ajya kwipimisha. Umuntu yaba ameze ukuntu yayumva umubiri utameze neza aja kwipimisha. Haba niyo umubiri umeze neza ajya kwipimisha kugira ngo arebe uko umubiri ukora, akipimisha umutima, akipimisha amara, akipimisha ibintu byose akabyipimisha kugira ngo amenye yuko umubiri we umeze. Rero bavandimwe, ndabakangurira kugira ngo nubwo ifaranga akenshi tuzishira imbere, ariko umubiri urakenewe, ubuzima burakenewe. Kandi murabizi yuko iyo umuntu amaze kugwara ageze muri ya rwego agwaye cyane, tuza dutanga ifaranga zirenze urugero. Rero tugiye tubishize mu buryo nababwiye ngo abazungu bagira umubare munini wa kanseri, ariko hapfa umubare mukeye kubera yuko ibo bahora bipimisha. Rero akuvuga ngo tuza dutakaza amafaranga menshi tuvuza umuntu kera utagifite gukira, umuntu kera kanseri yarenze urugero. Ahubwo twakagombye gushiraho umurongo ngenderwaho w'ubuzima bwawe bwite. Sino kuvuga ngo dushireho ubuzima bw'abantu bose, oya, shiraho ubuzima bwawe bwite. Uvuge ngo umubiri wanje zoza rimwe ngenije kuwipimisha, ndebe uko umeze, ndebe uko uhagaze. Nubwo wowe umeze neza, ubyibushe, uguwe neza, utekereza neza, ariko ukavuga ngo reka nje gupimisha umubiri wanje kugira ngo ndebe uko umeze, uko uhagaze. Nidukora ico kintu bizadufasha cyane guhunga icyo cyorezo. Ariko nidukomeza uko tumeze, tuzapfusha abantu benshi. Nimba mu bihugu by'abazungu ibo bagira umubare muke, nico kibafasha. Kandi indwara zose ni zimwe. Nukuvuga ngo utwo turemangingo iyo tukiri dutoye tukiyaduhura ari dukeya, tutaraba twinshi, tutarivanga ngo tubike ibyimba, vraiment umuti
wayo ubuhari umuratumwa tugatwika turiya tukavaho tugashira kabisa umuntu akaba muzima rwose. ariko iyo yazamutse cyane biragora rwose biragora. Rero bavandimwe, nimuze tubane, nimuze tureme umubiri wacu, nimuze twite ku buzima bwacu, tureke kwita ku buzima butagifite igihe, tureke kwita ku buzima tugeze ku munota wa nyuma, tureke kwita ku buzima umuntu kera ageze muri koma. Oya, mukanguke, tumenye yuko tugomba kubaho, kandi tukabaho ari uko twamenye yuko tugomba kubaho. Mu bihugu cyangwa se abazungu ntibakahore baturusha ubwenge ngo bari bo baba abantu tugomba kureberaho urugero cyane, nabo bakagombye kutureberaho urugero rwose. Nimba dufite urugero tubarebera tukavuga ngo bafite umubare mwinshi w'abarwayi za kanseri ariko hapfa bakeya, nuko bazi uburyo bwo kwirinda, nuko bazi uburyo bwo kwisuzumisha. Rero ntitubangukire kureba ku munota wa nyuma ngo twumve ariho twosohora amafaranga, kuko abantu benshi uzubona iyo umuntu kera yafashwe n'iriya ngwara bamenye uko ariyo, nico gihe abantu baza bakanguka akama yumva yuko wotanga icyo ufite ari cyo cyose kugira ngo ugwaze uriya muntu urebe uko bikunda. Kandi buriya mu kiganga hari ibintu baza bavuga ngo bakavuga ngo gutera abantu morale cyangwa se guhumuriza abantu tumubwira ngo arakira. Umuntu azageza n'umunota wa nyuma gucika ruko yamubwira ngo arabaho, n'abavandimwe ko yababwira ngo arabaho. Ariko kera dejibo hari ahantu mureba mukabona uko bitagikunze, ariko mugasigarira ku Mana. Ntituvuze ngo bapfa atari gari ryabo, oya, ni igihe cyabo kiba cyageze. Ariko hari ubuntu umuntu ababara, hari igihe umuntu nimba ashobora kumara umwaka arwaye ababara, adahaguruka arwaye kanseri, ariko akaza gupfa, undi akamara amezi 2 agapfa, undi akamara ukwezi agapfa. Ni ukuvuga ngo nubwo haba harimo igare ryacu, ariko hari uburyo dushobora kwirinda igari rikazadushikira ariko tutishwe n'icyorezo cyangwa se tutishwe na ruriya rupfu rwa kanseri. Rero bavandimwe, ndabiyegereje kugira ngo muze murebe aya makuru, ababyeyi bacu, abasore, abamama, mwese muze murebe rwose, kuko nababwiye cyane yakubireba n'ingirakamaro. Ariko twebwe intego yacu ni ukugira ngo tuzogira ikintu dusiga mu bantu, tuzogira ikintu abari inyuma yacu, abana bacu, abuzukuru bacu, abandi bazazi inyuma yacu bazasange hariho amasomo azaba, kuko hari ibintu byinshi tuvuga kuri bino twihaye ariko bidashobora kungura abantu, ahubwo bibabaza abantu. Ariko twebwe icano yacu twabazaniye intungamubiri, nko nababwiye ngo icano ni intungamubiri, ni nutrition, ni ibiryo turya mu gitondo na nimugoroba. Rero ubutaha tuzobabwira uburyo kanseri zifata, aho zifata tuzobabwira za kanseri z'amara cyangwa se kanseri z'iberi, kanseri z'umutima, kanseri z'impyiko, tubabwira uburyo zifata, uburyo ziba zimeze, uburyo umuntu abyumva, uburyo umuntu yumva akamenya uko ari kanseri, akumva uburyo umubiri utangiye kugabanuka, imbaraga zitangiye gushira, apeti itangiye kugabanuka, akumva yuko umubiri utakiyakora uko waza ukora, agatangira kumva mu mubiri utishimye, uburyo izo za kanseri, uburyo umuntu ashobora guhita abitahura yuko ari kanseri. Rero bavandimwe, kuri icano kuri TV, nimuze dusane ubuzima twige ariko twitaho kabisa. Nko nari mbabwiye ngo muzamubona nk'umuntu, iyo umuntu atewe serumu ikajya mu mubiri, biragoye yuko iyo serumu uwofata ukayitera umuntu nk'isindano. Oya, bafata umusi bagashiramo iriya katetere, ukinjira mu musi kugira ngo noneho iriya serumu imanuke mu musi, kuko niyo nzira bayiciriye. Noneho ufashe ino sindano badutera, ugafata ukayitera umuntu mu musi abikimuka. Kandi akaba n'imiti nyinshi udashobora kumwa utagwaye iyo ngwara. Rero natwe ingwara ya kanseri ibyo nibyo biyitera, kandi n'igihe twamenye yuko yaje
nababwiye uburyo bwo kwivura ni ukwitonda ukagenda ku bitaro mbere wumva umubiri utameze neza, ukagenda ku bitaro bakagenzura bakareba uko umeze, kandi tukabaho abantu tukirinda ico kintu nababwiye, mwirinda amavuta rwose si meza rwose. Niyo mpamvu ndabaheza urugero rwiza, mwibuke abantu babaye ruguru iwacu, kanseri zari nkeya. Reka mbabwire buriya ibiriyo iwacu abantu bakaza barya imboga zitarimwo amavuta, kubera kutarya ibintu byinshi birimo amavuta, icorezo cya kanseri cyari gikeya rwose. Haba kanseri gusa yafashe byenda ugasanga yafasha ahantu ku kuguru ariko zino zindi zaje urebe ruguru, hari abantu baryaga ibishimbo bitarimo umunyu, bitarimo n'amavuta, kandi nubwo byaba birimo umunyu ariko birimo amavuta makeya, abandi bakabirya nta mavuta. Rero indyo twaryaga iriya yari indyo ivuye mu mirima, indyo y'umwimerere idafite ibintu bijanye na za chemical. Ariko ino twariye ibintu byinshi birimo za chemical, bijya tugura mu supermarket, ibindi twenyine twishiriramo, none ugasanga byangije abantu ko umuntu yavuye ruguru ari muzima ariko no kanseri ifashwe gute. Oya, ni bino bintu twishoyemo by'indyo byinshi birimo amavuta, abandi bishora mu mayoga, mu matabi. Bavuga ngo se abandi bamwe amatabi ko bataragwara za kanseri, nuvuga ngo n'umubiri wiwe uracyawugwana nabyo, ariko nawe nakomeza kunywa ibingibi, nyuma yaho azagira kuko ashobora kuzagwara kanseri y'amara. Rero bavandimwe, turavuze ngo mukurikirane kino kiganiro, mukora ibyo mwakagombye gukora. Murabizi ntituzokomeza kubisubiramo ijoro n'igitondo, ariko intego nyamukuru ni ukugira ngo mubirebe kandi bizabafashe. Rero dukomeje kubishimira kandi kumurakora neza, kumurareba iyi channel cyane, byaradushimishije cyane. Hazabamo amasomo atandukanye. Murakoze rero mwese munyarukire hari ahantu tuze kwahurira mu minota kingahe, twese tuze guhurira hariya. Uzoza ukanda byibuza ahubwo peza iminota 30 wareba kino kiganiro, iminota 40 isaha, bizagufasha cyane no kumva ubutanza babwira uburyo za kanseri zitandukanye, n'uburyo zivugwa, n'uburyo zikora, n'uburyo zifata umuntu. Rero murakoze, Yesu akomeza abagirire neza. Murakarama.